Hajde jednu za Ivanu otpivaj pjesmu. Mlada je zaljubljena neku finu. Ajde. Ajde, hvali. Doći ti grlo sa cigarom. Ja i drljam. Gdje u glasa pušiš tamo? Grlo. Šta misliš ti, da pije mlijeko, jaje, kakav je? Treba biti zdrav. Znači, što ostalo nije bitno. Ili da zdravi voda? Možda i jaja pije, što znaš. A pije. To samo žene pije. A eto koriste kamilcu, ali ne. Ej, muškarci, evo vidiš ovdje, kamilicu za stomak. Šta misliš ti, ovakvi stavnici propali u nogometu, seoska dica, jer nisu takvi sinovi propali? Pjevači, zamisli ti sad vještački ovi pjevači. Tamo ga, poništi ga, D, mol, D, to, ne znam ja već to izražavat se. Ali pogledaj ovo. Pogledaj ti ovo. Zamisli kad još popiješ, on se zapiva Miro, Miro. Pa i nemoj radit, nemoj popiti. Sad mora ići van pjevat, ovdje nema komiriš. Vidiš? Ja vidiš? Vidiš ti, danas je pijaca koja živa roba nema. Toga nema žive duše. Žive duše. Čovječ, šta ti pusto. Pusto se. Evo, sam bude olet na Rikar spozi, vidi viće. Evo već osjeća izdala me snaga. Postao sam nesretan, sve zbog tebe draga. Čitaš tolika već. Postao sam nesretan, sve zbog tebe draga. Ključe su mi bolna, zdravlja više nema, ublađana doba i ja se u grobu spremam. Tri, četiri nedelje i kapana me melje, a što će mi boldenica kad sam majko pijanica. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Ovo valja pola prazne zrede.